Elena, baket, dika masdaaw? Masdaaw iti? No apay a kinayatda diay anakta a ket nagangdud met. Grabeka met nga agsao kontra iti anakmo. Anakmo pay met ngarud, uyawem pay. Ay, ket agpayso met a saan nga agdigdigos diay anakta, isu a naangdud. Di pay agtututbras. Agtutbras met no adda papananna. Manmano a makitak nga agtutbras. Maminsan lat makabulan. Nagangdud nga agpayso daydiay nga anakta. Saan a bali a ta addan nobiana. Agbain met siguro daydiayen. Kanayonennanto siguron ti agdigos. Ngata? Ngem adda nadlawko idiay nobiana, baket. Ania manen? Kasla agpadada met a saan nga agdigdigos. Ti la sasawem met, agtalnaka man. Ket isu met, kitam diay buokna, nagangrag, ken naglanit, ken idi immabay kaniak idi impasiar diay anakta ditoy balay, adda sabali a nasay-upko. Nakasaoka man a kunakon, Milio. No agsasaoka, kunam met lan nakabangbangloka met. Ket uray met sika, naangdudka met no dadduma. Ay, saan met a. Diak ipalubos nga umangdudak. Bassit la a ling-etko, agdigosakon, ta diak kayat a taraknen ti angdudko. Ni met ngamin Goryo nga anakta, taraknenna ti angdudna, isu a nagsabeng ti pay-odna. Ket kaano diay kuna ti anakta nga idadanontayo? Inton umay a lawas, kunana met. Ket agsaganaka ngarud a, ta agbiahetayo iti adayo. Nagadayo met ngamin ti lugar ti nobiana. Agasem met ta 9 nga oras ti biahe ngay. Di pay la ngamin nagsapul iti asawaenna ditoy lugartayo. Ket ania ngarud, awan mabalin a, taga-adayo a lugar ngarud met ti nakariknaanna iti ayat. Awan siguro ti makursunadaanna kadagiti kalugarantayo a. Kundi pili pay la ngamin. Ket saan la ngaruden a guapo, di pay agdigdigos. Ay, agtalnaka man, sangkaulitmo met nga ibagbaga ti kasta. Makarengrengka, Milio. Kasano? Tumanonkamin, Berna? Umaykamin idiay lugaryo? Ay, maasianak met kada Nanang ken Tatangmo nga agbiahe iti adayo. Baketkan la ketdin. Haandan nga kayat ti agbiahe iti adayo. Baka maulawda. Kabaelanda. Pilitenda a para kaniak nga anakda. Ay na, haanka pay man nga maasian kaniada nga nakapsutdan. Kaasida pay man. Uray dakami laengen a ti dumanon idiay balayyo. Ania? Mabalin aya met ti kasta, Berna? Lalaki a ti dumanon, saan a babai. Ket mabalin no kayat. Awan met problema ita. Ket di parehasna met laeng. Mabannog dagiti dadakkelmo nga agbiahe. Haan a ta diay landladyk ti kaduak nga dumanon. Awagakto laengen dagidiay parents ko. Ibagak nga makiasawaakon iti mabiit. Ania? Wenno haan, uray awan kaduakon a. Haanen diay landlady ta tsismosanto met laeng daydiay nga baket. Ha? Pagsasaritaantayo lattan idiay balayyo ti kasarta. Sige ngarud. Sika ti makaammo, Berna. No siak, kaykayatko no ditoyen balay ti pagsasaritaantayo. Adayo unay idiay lugar ti nobiam. Makatuok ti agbiahe iti atiddog. No siak, awan problema iti atiddog a biahe. Kabaelak pay met ti agbiahe iti adayo. Ngem no kasta ti desisionyo, ay ket makaammokayo ngarud, anakko. Wen, Nanang. Ditoy balay lattan. Ta no maaddaankaminto iti oras, dakaminto ti mapan idiay lugar da Berna. Wen a, ta ipakaadam met ti panangasawamon iti anakda. Wen, Nanang. Ket kaano ngarud nga agsasaritatayo tapno maisaganaanmi iti inam? Mangtedka iti igatang iti maparti. Kinilo latta a karne ti gatangentayon. Saantay pay la nga agparti. Maymayat no adda maparti. Dimo ngamin ayaban amin a tattao a. Agayabka man iti kaduam nga aginumen. Aginum a sasawem met. Saan met a. Nabayagen nga insardengko dayta inum. Inidiakon dayta ta mangted la iti sakit. O ket kasano? Pagsasaritaantayon ti kasarmi ken ni Berna, Tatang, Nanang? Wenen a, sika ti makaammo, anakko. Goryo, intono agsasangotayo ket damagendan no ania nga bulan ti panagkasarta, ibagam nga next year, ania? Ania? Ni, nagbayagen ngay? Ita a ta wenen a, inton umay a bulan. Haan a, ta narigat ti ag-ap-apura. Inton umay nga tawen a, uray kalpasan ti innem wenno pito wenno walo nga bulan. Nagbayagen ngay. Kaanonto pay dayta ngay? Haan nga bale, ta haanka nga isuksukat. Ken ammok nga haannak met nga isukat. Berna. Mayat no maisaganaanta nga permi ti kasarta, tapno haantanto nga marigatan, karkaro no addanton anakta. Kasla useless ti panagsasaritatayo a no kasta ti kabayag ti kasarta. Ket sika a no uray haantayo pay nga agtutungtong, haantayo pay nga tultulagen. Tulagentayonto no next year-en. Ala, pagsasaritaantay lattan tapno maaladankan. Diak kayat a maagawdaka ti sabali kaniak. Sige ngarud, a. Sika ti bahala, Goryo. Nagbayagen ngay no inton umay pay la a tawen ti panagkasaryo, Goryo, Berna. Kasta ngamin ti nagsaritaanmi ken ni Berna, Tatang. Masapul ngamin nga isaganaanmi a naimbag ti kasarmi. Adda met aramatenyo nga agkasar, anakko. Awan met problema iti dayta. Basta kasta ti saritaanmi ken ni Berna, Nanang. Wen, Nana, Tata, ta pag-am-ammoanmi a ken ni Goryo. Tapno haankaminto nga marigatan nga ag-adjust inton ag-asawakamin. Sabagay met ketdi a. Ay, kunak la no agkasarkayon inton umay a bulan. Saan pay met gayam. Sa pay nagpapartiak iti pagsasanguantayo. Ayos lang dayta, Tatang. Ta selebrarantayo ti panangaladkon ken ni Berna tapno awanen ti makaagaw kenkuana. Ala ngarud, ta mangabangtayo iti videoke, ta agkakantatayo man. Ay, nasaanen, makarengreng dayta. Apay, masapul pay la dayta aya? Wen a, tapno naragragsak. Agsasalatayo pay ketdi a ta naragragsak manen. Hello, Goryo. Nangyegak iti tinapa. Ikkankayo iti sidaenyo kada nanang ken tatangmo. Homemade daytoy. Ha? Ni, mano ngay dayta? 100 ti maysa a balkot. Ngem saanko a pabayadan. Itedko, libre. Ha? Ni, apay ngay? Basta, kayatkayo met a paramanan a. Ammom metten, pakaragsakak la unay ngamin ti agparaman kadagiti lutlutuek. Nangruna no napateg kaniak ti paramanak. Ha? Ay ket, agyamanak ngarud a, Lolit. Ken ikkanka pay iti turon. Linutok met laeng daytoy, oh. Ni, dimo kissayan ta lakom a. Malugikan a no dimo pabayadan. Saan, danagmon aya. Ala ketdin, awatemon, Goryo. Inton bigat, suman ken longganisa ti lutuek. Umaykanto manen ikkan. Alla, saanen. Nakababain. Bayadak a tapno saanka a malugi. Saanen, kunak met. Basta ikkankanto. Pakaragsakak ti mangted kenka, Goryo. Nay, nakabangbangloka manen, Lolit. Papanam? Ket, as usual, innak manen aglako a, Nanang. Mapanka aglako, ngem nakapigpigsa ta bangbanglom. Ken nakalipistikka manen. Ay na ni Nanang, makitada amin. Pakibianganyo met amin a makitayo. Didak la baybay-an. Balasangak ngarud. Awan met dakesna no agpapintasak. Ay na, Lolit, no ni Goryo ti pagpappapintasam, lipatemon. Addan nobiana. Natulag pay ti kasardan. Mabayag pay ti kasarda. Inton umay pay la kano a tawen. Alanganen daydiay, Nanang. Ania? Ania't ammoyo ngay, amangan no agbabawinto ni Goryo. Diyo maibaga ti mapasamak iti masakbayan, Nanang. Ay na, dika lagbayen iti kasta nga ar-aramidem. Ipadlawmo la unay nga agkursunadaka ken ni Goryo, ket dinaka la ngarud pampansinenen. No adda panagayatna kenka, idi pay la koma nga inaremnaka. Agtalnakayo man. Kontrabidakayo met. Sige, mapanak ketdin ta ni, napudot manen. Kasasin, Goryo, ilaklakom kano dagiti tricycle-mo. Pudno aya? Wen manen, ta gumatangak man iti van ta pagbiahemi. Sige, ta gatangakon insan. Basta patawarannaka. Wen insan, saan a problema dayta. Ania't serbina nga agkasinsinta ngay no dika patawaran? Apag-isu, kasinsin. Nagsapsapulak iti pangibaotak iti birokko idiay abroad. Ta agpurgonakon ta nay, sumalog met ti pitsaan. Wen a insan. Kasta talaga. O, sige ngarud. Gatangem aminen dagitay tricycle-ko ta sukatak iti van. Nakagatang man gayamen iti lugan ni Goryo ania, Lulay? Wen a, pagbiahena kano diay lugan a ginatangna. Business-minded ngamin daydiay a Goryo. Agpadakami, isu nga agbagaykami. Madaytaka manen. Ket kasanon ngay diay naglawa a gardenna no agbiahen? Dinan maasikaso. Ket siakto ti mangasikaso a inton agasawakamin. Ay, agtalnaka man, saan a ti la ibagbagam. Agararapapka man a kunakon, Lulay. Apay, diyo kayat aya ni Goryo nga agbalin a manugang? Uray saan a managdigos ni Goryo ta nagaget met. Ken adda met itsurana nga uray saan nga agdigdigos. Uray man kayatko a para kenka no dinaka met kayat. Kayatnak. Mabain la siguro nga agarem kaniak daydiay. Saannaka a type. No type-naka, di idi pay la koma nga inaremnaka. Basta, marikriknak. Siakto ti maasawa ni Goryo, Nanang. Namin-adu ngaminen a naitagtagainepko dayta. Ania? Wen, Nanang, isu a siakto ti pagtinnagan ni Goryo nga uray addan nobiana. Siak ti talaga a naikari para kenkuana. Ramanam toy isuman ken putaw nga inted ni Lulit, baket. Ha? No kasta, nangidagas manen iti lakona. Naimbag no saan a malugi iti kasdiay nga ar-aramidenna. Ay, ket uray malugi ditan, a. Basta maipadlawna nga agayat idiay anakta. Ti la sasawem met, lakay. Ket agpayso met. Ay na, nakadkadlaw met nga agkursunada ken ni Goryo daydiay a Lulit. Ngem sabali met ngamin ti inarem diay anakta. Nangisit ngamin ni Lulit, idinto ta ni Berna ket napudaw. Imposible a dina ammo a natulagen ti kasar da Goryo ken ti nobiana. Ammona, ngem talaga siguro nga agayat a. Saan a mapukawan iti namnama, ta saanda pay met a nagkasar. Wen a, ngem malugi no padawat a padawat. Ket bay-am a no kasta ti kayatna nga aramiden. Pakaragsakanna ngarud. Ken mayat ketdi a, ta adda libre a merienda, baket. Daytoy met a babai, text a text. Ni, asino ngay dayta nga babai, Goryo? Diay kaarrubami nga agkursunada kaniak a. Tumanext. Adda kano imbatina a suman ken banana cue idiay balay. Ti la mait-itedna. Ay, no kasta, crush-na kadaydiay nga babai? Wen sa. Kasta met ti agdinamag idiay lugarmi. Ngem, pagan-anok met ngay daydiay? Sika laeng ti kayatko, Berna. Ket thank you a no siak laeng ti love mo, Goryo. Ay, wen, mano ngay met ti kita diay van mo? Siguro dakkel. Medyo. Naimbag la a pangalaantanto iti pagbiagta. Ay, wen a. Ay, wen gayam. Mayat sa met no agtarakenta iti baboy ken baka nga maparte inton kasarta. Menos gastos sa met. Ha? No gamin gumatangtanto ket nangina. Maymayat no diay mismo nga tarakenta ti maparte. Mabalin latta met a. Ngem diak met masango ti agtaraken. Ni tatangko ti agtaraken. Nalawa idiay ayanmi nga pagpastoran ken Pagtarakenanna iti baboy. Ket mabalin latta a, honey. Ania ngarud ti unaenta nga gatangen ngay, baboy wenno baka? Uray baboyen a. Sumaruno ti baka. Ay, sige ngarud. Agpabirokak ken ni tatangko iti gatangenna nga burias, nia. Sige, Berna. Hello, Berna. Hello, Goryo. Immawag ni tatangko. Nakagatang kanon iti burias. 10 diay ginatangna. Nasayaat ngarud a no kasta. Immanay diay kuarta nga intedko? Immanay ngem awan kano met igatangna iti kanenda. Sige ta mangtedak. Umayak dita dagusmo inton bigat. O sige ngarud, urayenka nia. Ken isaganam pay a diay kunam nga paggatang iti baka. Adda kano nakita ni tatangko nga magatang nga baka. O sige, mangtedakto, Berna. O sige ngarud, urayenka nia. Bye! Bye, honey. Apay, agtarakenkayo iti baka, anakko? Wen, nanang. Baboy ken baka ti mapartento inton kasarmi ken Berna. Ket asino ngay ti mangtaraken? Diay ama ni Berna, nanang. Di pay la ni tatangmo ti pagtaraknem. Adayo a maibiahe a no aggapu pay la ditoy ti maparte. Ay, wen ania. Wen met ketdi a. Apay, mano a baboy ti mapartento aya? Uray 10 siguro, nanang. Ne, nagadun. Maymayat ti adu wenno sobsobra ngem ti agkurang. Ken maysa a baka, mabalinen. Ne, adda pay baka? Wen, nanang. Nakuna ngamin ni Berna nga aduda nga agkakabagian. Kababain no mabitin ti sagana inton kasarmi, nanang. Goryo, agkasar met gayamen iti mabiit ni insanmo a Maneng, anakko. Wen kano ngarud, nasabatko ida itay laeng. Naggapuda kano ditoy balay. Wen, umayda yaw-awis ti kasarda. Adda met gayam nobiana. Ania met diay nobiana ngay no ikumpara iti nobiak? Adayo a nga itarayan ni Berna daydiay. Ha? Napimpintas met nga adayo ni Berna a, ngem diay nobia ni insanko. Ket dina met ikumkumpara diay nobiana iti nobiam, anakko. Kasla paglastogna ngamin diay nobiana. Agkibkibinda a magmagna idiay kalsada. Kunam met la napintas met diay kibkibinenna a nobiana. Ay na, unayen ti kasta a panagsasaom. Madi ti kasta nga ibagbagam. Aguyawka metten, anakko. Ket agpayso met. Napimpintas met la nga adayo ni Berna a ngem diay nobiana. Napudpudaw pay diay nobiak. Unaannakan diay kasinsinmo nga agkasar. Immun-una a natulag ti kasaryo. Ngem lumbaannaka met diay kasinsinmo nga agkasar. Uray ta presentable diay asawaekto. No nangpidpidutanna ngata met iti daydiay a nobiana a. Kasla met maaw-awananan iti babai diay kasinsinko, nanang. Saan nga amin a lallaki ket ti kinapintas ti kitkitaenda iti maysa a babai. Adda dagitay ugali ti kitkitaenda. Ay, ket nasuerteak ngarud a. Ta napintas la ngaruden ti nobiak, nasingpet pay. Ay, ket mayat a no kasta. Sapay koma ngarud ta saanto nga agbaliw ti kinasingpetna. 2 bulan laengen ti urayen, agkasartan, Berna. Wen ngarud, Goryo. Rugiantanton ti mangipagna iti papelesta para iti kasarta, ania? Wen a. Ay, wen, ammom ngay, honey. Adda ketdi agte-text kaniak. Pangpangtaannak met. Ha? Ta apay kano? In-delete ko ngaminen daydiay nga number. Ibagbagana nga iwasanka kano, nga sinaanka. No haanko kano kayat nga adda dakes nga mapasamak kaniak. Ania? Sino ngata ngay dayta? Haanko ngarud nga ammo. Baka am-ammom daydiay. Mamadlaw met nga ag-crush unay kaniam. Wenno baka adda met sabali nga nobiam. Ni, awan a. Sika laeng ti nobiak, Berna. Ay, madandanaganakon. Kunana nga sinaanka kano. Baybay-am dayta. Luklukuendaka la siguro. Ay, wen, ayan diay kunam nga igatangta iti tricycle ngay nga ipasada ni tatangko? Mabiit laeng. Adtoy, honey. Ay, thank you, ah, honey. Nagsingpetka ngata talaga. Dayta ti kinayatko unay kaniam ket haanka nga naimut. Maasianak met ngamin iti amam, ta kunam pay nga agag-agas. Wen ngarud, adu ti sakitna nga ag-agasanna. Imbag ketdi a ta addaka nga mangtultulong kaniami. Day, apay a kasla aburidoka? Pumanagnaka a mangkitkita dita cellphone-mo, Goryo. Madanaganak, Tatang. Naggapuak ngamin idiay dagus ni Mirna. Ket nakuna ti landlady a pimmanawen idiay. Ket diak makontak ti cellphone-na. Ania? Nay, napadannan ngay? Amangan no nagawid idiay lugarda. Diak ngarud ammo, Tatang. Surotem idiay lugarda, a. Amangan no nagawid, anakko. Hello, Goryo. Kasano ngay? Kumusta? Nasarakamon ni Berna? Diak mabirukan ti address nga imbagana, Nanang. Madanaganak. Kinidnapdan sa metten diay nobiak, ket pinagaramidanda iti dakes. Ay, saan koma met, a. Adda ngamin nasaona kaniak idi nga agte-text kenkuana a mangpangpangtay ti biagna. Madlaw nga agkursunada unay kaniak daydiay a texterna. Nay, asino ngay koma? Ket nin sa met la Lolit ti ammok nga agkursunada kenka. Imposible nga isu. Agsagana kaniak daydiay a Lolit no mapaneknekak nga isu ti gapuanan daytoy. Ay na, dika agpabasol a dagus, ta awan pammaneknekmo. Ken diak patien a maaramid ni Lolit dayta. Awanen, ita koma nabulan ti kasar da Goryo ken ti nobiana, ngem nagpukaw metten. Wen ngarud, a. Di met nagparparikna a pulosen. Madanagan diay anakta, saan a makaturturog. Apay ngata? Napananna? Ay, diak ammo a, lakay. Rummuarak manen, Nanang. Tatang, innak sapulen ti nobiak. Umadanin ti kasarmi, isu a masapul a masarakak ni Berna. Pangsapulam manen ngay, anakko? Adda nakaibaga iti lugar a pagaw-awidanna idi. Bareng makitakon idiay. Asinoka? Naimbag nga orasyo, Lola. Mabalin ti agdamag? Adda ngamin nakaibaga a taga ditoy a lugar ni Berna. Berna Anreb ti naganna. Ay, diay apoko ti karrubami. Ay, apay aya ni Berna? Umadani ngaminen ti kasarmi, ket kellaat metten a nagpukaw. Ay, siak gayam ti nobiona, Lola. Nobio? Ket no foreigner met diay inyam-ammona a nobiona ditoy idi. Ha? Napandan idiay siudad. Ta adda kano balay ti nobiona idiay. Ania? Apay, ex-naka wenno? Siak ti agdama a nobiana, Lola. No kasta, linukonak ni Berna. Ay, diak ammo, a. Awan ammok dita, baro. Awanan bain daydiay a babai. Pinamatinak iti husto. Pinangnamnamanak la gayam iti awan. Ala, huston, anakko. Aklonemon ti gasatmo. Saan siguro a ni Berna ti para kenka. Wen a, ngem isu amin ti napnapanan ti birokko, Nanang. Ti urnongko. Dagiti kuartak. Nagtalekka ngamin a dagus kenkuana, ket saanmo pay met nga asawa. Nanang. Pagnakmam dayta, anakko. Ammomton ti aramidem no sumaruno. Dika unay agladingit, ta aglabasto met laeng dayta. Makailiwliwagkanto met laeng, anakko. Danum man, Flora. Mabiit laeng, Nanang. Adtoy, ala, uminumkayon. Intay pa-check-upen ata ni nakaron ta uyekyo. Ay, check up, check up. Gastos laeng dayta. Kasano ngarud nga agimbagkayo ngay no dika agpa-check up? Flora, mangipaburakkanto man iti oregano, ta isu ti inumek. Maysakayo met. Agpadakayon nga umanuyek ken ni Nanang. Intay agpadoktor, kuyogenkayo. Iyegmo ti pagpadoktorko, ta siakon ti mapan. Uray siak, itedmon ti pagpadoktorko, ta siak ti mapan. Ta nay, adda pay trabahom, Flora. Kabaelanyo aya nga uray dakayo lat mapan? Wen, dayta laeng aya. Napigsaak met nga uray adu ti rikriknaak. Uray siak, makawayasak. Mala, agkuyogkay ngaruden a mapan agpa-check up. Tapno diakon aglangan iti trabaho. Agsinata ditoy plasa, Cardo. Mapankan iti papanam, ta mapanak metten iti papanak. Wen, Susima. Ayan ti kuartak ngay? Adda ita. Ginuduak ti inted ni Flora a pagpa-check up ta. Ad-adun sa met kenka? Saan, sagtri-3,000 pesos ta. 6,000 diay intedna. Ala ngarud. Ket, ania nga oras a malpaska, ta agkuyogta met la nga agawid tapno saan a makadlaw diay anakta. Agteksakto, wenno awagankanto no dandaniak agawiden. Sige ngarud. Ket, papanam ngaruden, baket? Innak pay agpakuko ken agpakulot. Saakto mapan agpa-facial no malpas. Sika ngay? Innak met agpa-foot spa ken agpamasahe. Nay, Cardo, a, dika agbabbabae. Amangan no adda chicks mo idiay massage parlor. Ta apay a kanayonka a mapan idiay? Chicks nga ibagbagam met. Adda pay la mangayat kaniak aya ket laklakayanakon. Ala ketdin, mapantan. Agsinata ditoyen. Awan trabahom ita, Flora? Adda, lakay, rummuarakon. Agkuyogta ngaruden. Ta mapanak metten iti ayan ti negosiota. Ay, wen. Di met kunam a napan nagpa-check up da Nanang ken Tatang? Wen, nasapada a rimmuar. Binaonko ida a mapan agpa-check up, ta nay umanuyekda metten. Dida met innala dagiti card da iti clinic. Ania? Ket imbagak met nga alaenda dagidiay. Amangan no sabali manen a doktor ti papananda. Sabagay, ibagadan a nalipatanda. Saan a bale ta adda met record da idiay clinic ti doktordan. Inton maminsan, kuyogem ida no kasdiay a mapanda agpa-check up. Ta ne, kasla saanda met nga agim-imbag. Ay, nairana met ngarud nga adda trabahok, lakay. Kuyogekto idan a no follow-up check-up da manen. Nakabaybayagka metten. Itayak pay nga agur-uray ditoy paradaan. Naggapuam aya? Napanak nagbirok iti sapatosko. Ket adda nagatangmo? Adda, wagwag ngem original. Nalaka pay. Usarekto a mapan makidaya inton bigat. Inton maminsanen a gumatangak iti sandalko, ta inun-unak pay ti rupak, ken gimmatangak iti pagpapintasko. Ala, agawidta ngaruden ta ne, malemen. Oh, ayan ti agas a ginatangyo ngay? Adda idiay bagko. Uray siak, adda met idiay bagko. Nagtumarak payen a. Ket aniat kuna ti doktor kadakayo? Ket agagaskami a. Tumarenmi kano dagiti agasmi. Para uyek met diay inresetana nga agas. Nan, kitaak man ti agasyo. Ay, innak man pay ag-CR, anay, anay, nagsakit metten ti tianko. Innak man agdigos, ta ne, dagaangenak. Oh, ay na, nagpudot. Ay. Agurayka. Nagpakulot sa met ni Nanang. Ket nagpapukis met ni Tatang. Ay, dimmagasda siguro idiay parlor. Ay, tumanaol manen da Nanang ken Tatang, lakay. Kanayonda met nga agpadoktor. Ngem apay ngata a dida met la agimbagen, baket? Ay, wen ngarud, a. Ken awan nadlawmo kada Nanang ken Tatang? Apay? Kakulkulot ni Nanang ken kapukpukis manen ni Tatang. Papukis a papukis. Linawas nga agpapukis. Mabilbilang la ngarud diay buokdan. Papukisanna pay laeng. Ket baybay-am, a. Adda siguro sobra iti intedko a kuarta kadakuada. Ay na, ibagam ken ni Nanang, ta saan pay la nga agpakpakulot ta umanuyek. Nabangsit ti agas nga ikabkabilna iti buokna. Agpaimbag pay a. Nan, ta innak man kitaen ida. Amangan no nalipatanda ti nagtumar iti agasda. Awanen a, naibusen tay agasko. Uray siak, naibusen, Flora. Ania? Mano la nga aldaw a nagtumarkayo, naibusen? Ket isu met la ti inted diay doktormi. Wen, Flora. Ay, diak kayaten ti agagas. Nagpait, nagrigat a tilmonen. Kasla maisalat iti karabukobko. Nagdadakkel nga agas. Uray siak. Husto daydiayen a natumarko. Nan, kitaak man ta bagyo. Nangikkanyo iti agasyo, Nanang, Tatang? Awanen, imbasurakon. Uray siak, imbasurak metten. Nanang, agriingkayon, mangantayon, aldawen. Naimas pay met la turog ni Nanang. Ni, ania dagiti adda ditoy rabaw ti lamisetada? One set met a beauty product. Adda sabonna, toner, pang-night cream ken sunblock. Tay met nalatak ken nangina a brand daytoy. No kasta, agus-usar ni Nanang iti kastoy? Ne, nangalaanda ngay iti inggatangda, ket saan met a dimmawat kaniak. Ne, aldaw met gayamen. Nasayaat a nakariingkayo, Nanang. Dakayo ti agus-usar kadagitoy a pagpapintas? Ha? Ay, wen, anakko. Apay aya? Nagngina met dagitoy. Wen, ngem epektibo met. Kitaem toy rupak. Kaririingko pay laeng, ngem mayat latta toy rupak. Natural beauty. Adu unayen ti sakitko. Isu a masapul nga agpapintasak iti husto, Flora. Ania? Agpaagaskayo a? Saan nga agpapintas? Ay na, uray agaska nga agas, no talaga a keddengmon, awan mabalin, anakko. Ania? Diak kayat ti matay a lusiang. Isu a masapul nga agpapintasak. Tapno napintasakto nga ilungonyo inton matayakon. Naimbag nga orasyo, Nanang. Agmanoak. Kumustakayon? Naimbag man ta pimmasiarka, Ami, anakko. Ay na, kailiwkan, anakko. Nay, agmaymaysaka met. Ayan ti asawam ken dagiti annakmo ngay? Diak inkuyog ida, ta adda klaseda. Ken adda met trabaho diay manugangyo. Kumustakayon? Ay na, nagsakit ti sakak, anakko. Ania? Apay? Simrunsa met ti arthritis-ko, anakko. Awan igatangko iti agasko. Sige, ta ikkankayo iti igatangyo iti agasyo, Nanang. Isu nga immayak, ta umaykayo ikkan iti allowance-yo. Ay na, agyamanak, anakko. Ay, Ami, anakko. Ay, agyamanak ta pimmasiarka. Ay na, nasakit ti matak. Nakapsutsan diay antiparrak. Masapul a masukatan, anakko. Sige, ta ikkankayo met iti kuartayo, Tatang, tapno adda igatangyo iti eyeglass-yo. Wen man, ta nay, kababain met ken ni Flora a kabsatmo. No isu a kanayon ti pagdawatanmi, ken kasla umim-imot metten diay kabsatmo. Ania? Wen, agpayso ti imbaga ni tatangmo, anakko. Saanen a kas idi a kanayonnakami nga ikkan iti kuarta. Isu a naynayonam man ti itedmo kadakami, anakko. Ay na, ay unayen aya daytoy a marikrikna, hay. Ni, apay a taptappayaanyo ta uloyo? Nakaruppangetkayo met. Nasakit ta uloyo? Saan, ngem maulawak. Ania? Kapapananyo ngarud ngay, apay a nakarubbuatkayo? Wen a, ta innak koma ngarud agpa-check up. Sarek tay inted diay kabsatmo a kuarta. Ha? Ala ngarud, kuyogenkayon ta awan trabahok ita. Ay, ala man ngarud. Ala, inka mangayaben iti paglugananta, Flora. Anayko, ay uray metten ta limteg manen ti sakak. Ne? Apayen, Tatang? Limteng ngarud manen ti sakak, Julio. Agagaskayo a. Awan agasyo aya? Kadagsaokayo met. Agas, agas, agas. Makauma a dengdenggen dayta nga agas. Ha? Kuyogennak man ketdi idiay plasa. Mapankayo iti doktor? Ay, dikay pay la nakigiddan itay kada Nanang. Kinuyog ni Flora ni Nanang idiay klinik. Basta kuyogennak, ta sabali met ti papanak. Ha? Papananyo ngay? Sa pay adda koma papanak ita. Ngem, sige. Idagaskayon iti papananyo. Ta makikuyogkayton kada Flora ken Nanang nga agawid. Nanang, aniat kuentayo ditoy? Saan met a tay klinik ti doktoryo daytoy? Wen, ta agpa-facialak. Ken ipatrimko ti kidayko ta pimmuskol manen. Ni, kunak man agpa-check up kayo. Ay, saan. Check up, check up dita nga. Ay, makauma dayta a check up, check up. Allergic ti lapayagko dayta a balikas. Ah? Isunto met la a matay da tao. Isu nga agpapintastayo ketdi. Baketakon, anakko. Umadanin ti apitko. Isu nga agpapintasak. Agpaubingak, agpapudaw, ken aminen. Padasek pay met ti agbalin a napintas a sakbay a matayak. Ay na, maminsantay la nga agbiag ditoy lubong. Isu nga enjoyentayo, anakko. Nanang. Diak kayat nga uyawendakto dagiti mangtan-aw iti bangkayko no matayak. Nagalas met daytoy a natayen no kunadanto ngay. Ania? Nalakay a ti mauyaw. Isu nga agpapintasak iti husto. Tapno presentable ti rupak inton mailungonak. No kasta, saan a nagpa-check up ni Nanang, baket? Saan. Napan ket nagpapintasen. Agunget met no ibagak nga agpa-check up. Uray ni Tatang, idi indagasko iti kunana a papananna, gym met diay nangidagasak kenkuana. Ania? Aniat kuenna kano diay ngay? Ket ag-gym a. Kunana nga agsaksakit ti sakana. Kasla saan metten nga agpilpilay idi simrek idiay. Simmaranta met. Aya? Kitaem kadi toy muscle ko, Susima. Dimmakkeldan, nay. Nay, ay, wen. Pimmandisal metten dagita muscle mo. No kasta, napanka manen nagpadakkel iti muscle. Wen, rigat no maliwayak dayta, ta agluyloy ti kudilko no diak mintinaren. Napanak met nagpa-facial. Kitaem met toy rupak anay. Nagkinis, saan kadi? Uming-ingpis met ta rupam, aw. Ket wen a, ay-aywanak gayam. Dinomingo ti panagpa-facial ko. Ket, kumustan diay agsaksakit a tianmo? Ay, isu latta, a. Nasakit latta. Ken pasaray maulawak. Ipankon san a talaga. Uray siak ngarud. Pasaray agulawak metten. Uray koma no aggiddanta a matay tapno aggiddanta met a maitabon. Wen koma ngarud, ket no aggiddanta a matay, ti kayatko, duata nga agidda iti maysa a lungon. Tay good for two ti alaenda a lungonta. Adda ngata aya good for two a lungon, baket? Ket agpaaramiddanto a, ipasadiata. Ay, no apay met ngamin a matay ti tao, ania? Wen ngarud a, ngem saan a balen a. Ti napateg ket guapoka ken napintasak no matayta. Nanang, ayanyo? Nanang. Nay, Manang Amy, sika met gayam? Wen, Flora. Ni, nakaturog met gayam ni Nanang ditoy siledda. Wen, naiturogna ti panagbuybuyana iti cellphone itay. Ah, ay, unayen. Nagpintas met ni Nanang a nakaturogen. Ay na, kasta ti kayatna. Uray met maturog, masapul kano nga ag-make up. Ta amangan no matay a bigla, kunana. Ania? Nagpuskol ta lipstick-na. Naglabbasit ta bibigna ken pingpingna. Agraman kalub ti matana, red. Nakaritos pay a. Ken kitaem ta badonan, eh. Ay na, kasla met bado ti agninang ta badonan. Nagadu a silap-silapna. Ken nakakuentas pay iti nagdakkel. Nakarelo pay a, ken singsing. Kumpleto ta alahasna. Unayen, ultimo pannaturogda, i-make-upanda. Kasta ngarud ti kayatna. Ta amangan kano no saanen a makariing. Ti kayatna, napintas a matay. Anian? Ket ni Tatang ngay? Nakaturog met la dita sofa ni, a. Apay, dimo nakita, aya? Nakakupyor met laeng. Ay, wen, diak napansin. Nakasikig met ngamin, isu a diak nadlaw. Nakakurbata a nakaturog ken nakapumada. Naka-foundation pay ket a rupana, a. Nakabangbanglo pay. Ay, unayen ngay. Agkabaw sa metten dagiti dadakkelta, kabagis. Ay, diak ammo, a. Wen siguro, a. Mangrugrugi siguron ti panagkabawda. Nakapsutak. Bumangonkayo, ta mangankayo, nanang. Inyunegkon ditoy ti kaninyo. Addaka met gayam, Ami. Wen a, ta imbaga ni Flora a masakitkayo ken ni Tatang. Ay, ipanmin san, anakko. Bumangonkayo ketdi ta mangankayo. Siak ti mangasikaso kadakayo ta awan ti kabsatko. Napan nagtrabaho. Ay, diak makapangan. Natamnay ti panagramanko. Alaem man ketdi ta make-up kitko. Lukatam ta iruarmo ti lipstick ken make-up ko. Ha? Make-upannak. Nalipatak ti nag-make-up idi rabii. Alan, ken lipstickannak, ta maulawak a bumangon. Ay na, mangankay ketdin, ta agtumarkayo iti agasyo. Make-upannak pay, baybay-am ta agas-agas dita. Maulawak. Ni Tatang, ay, mabiit laeng ta innak kitaen, Nanang. Diak kayat ti mapan idiay ospital. No matayak, matayak laeng. Maklonko met, palubosakon toy bagik a matay. No talaga a keddengkon, anakko. Ta mapantayo idiay ospital. Saan a natangken ti uloyo, Tatang. Manang, apayen? Ay na, nasayaat ta addakan, adingko. Maul-ulaw da Nanang ken Tatang. Isu a kunak, ipanta laengen ida idiay ospital, adingko. Agkakanat metten ti sakit da Nanang ken Tatang. Wen ngarud, isu a masapul a maasikasuda a naimbag. Dita pay la itulok a rummuarda idiay balay. Wen a, pagsaggaysanta pay la ida a ta ni. Agpadata met a busy no dadduma, Manang. Wen, alaek ni Tatang idiay balay. Ta sika met ti mangasikaso ken ni Nanang. Ala, mangankan, Nanang, a, tapno makatumarkan iti agasmo, wen. Pumanawka ditan, Karia. Ta siak ti mangasikaso ken ni Nanang. Ay, adtoy ti danumyo, Nanang. Ay, apay aya a pagin-innagawandak nga asikasuan? Siak ti babai, isu a siak ti rumbeng a mangasikaso kadakayo, Nanang. Ay, uray lalakiak, maasikasok ni Nanang, Karia. Nalalaingakto pay nga agluto ngem sika. Mas kaykayat ni Nanang ti luto ngem sika. Ay, basta inka idiay. Ta siak ti mangpakan ken ni Nanang. Ay, siakon kuna, nay. Na. Ipattogko dagita no dikay agsardeng nga agapa. Ay. No ania't naknakanyo, a, ta aglinlinnungbakayo a mangasasikaso kaniak. Kabaelak ti mangan a sisiak. Saanen a masapul a subuandak. Basta idisuyo lattan ti kanek dita lamisaan. Ala, panawandak ditoyen! Naggapuanyo, Nanang? Narabiiankayo? Ay, innak inasikaso ni apongyo a baket. Apay, masakit ni Apong? Saan. Napigsa ni apongyo, ngem masapul nga asikasuek. Tapno siak a ti pangtedanna iti lote ken balayna. Ania? Apay aya a paginteresanyo pay la daydiay? Ket adda la ngaruden intedna a tawidyo. Nangina ti dagaytan. So, masapul a siak ti papanan daydiay a balay ken lote. Ken no ngay saan a dakayo ti pangtedan ni Apong? Saan a mabalin a. Agreklamoak no kasta ti mapasamak. Nanang, madamagko man laeng. Asinonto kadi ti pangtedanyo toy balay ken loteyo inton mataykayon? Saanak pay a matay, Simon. Napigsaak pay, anakko. No siak, diak kayat a danonen ti kas iti tawenyo. Diak met la ma-enjoyen ti agbiag no kasta. No dakayo a, ngem no siak, kayatko pay ti agbiag. Uray 5 wenno 10 a tawen koma pay no mabalin. Ay na, baketkayo unayen a no danonenyo pay ti kasta a tawen. Saan! Napigsaak pay laeng. Napigsaak a magna. Napigsaak nga agtrabaho. Ken kangrunaan ti amin, napigsaak a mangan. Nasao ni Nanang kaniak a siak kano ti pangtedannanto iti lote ken balayna, ta siak ti buridek, Manang Karia. Nay, agtalnaka, dika agaramid iti istoria, Simon. Siak ti dakdakkel ti karbenganna, ta siak ti inauna. Siak! Ta siak ngarud ti buridek! Siak ngarud! Nanang, Uncle Simon, ania manen ti pagrikrikyaranyon aya? Basta agsabatkayo, agapakayo. Apay aya kastakayo? Ay, daytoy ulitegmo a. Almanenna pay laeng diay balay ni apongyo. Nakababanang la ngaruden. Ay, bagbagaam toy Inam, Arnel. Nagpinpension la ngaruden. Paginteresanna pay laeng diay nagbassit a lote ken balay ni apongmo. Husto daytan. Duduakayo nga agkabsat. Rumbeng koma nga agkatunosankayo. Ni Apong ti agdesision no asino ti pangtedanna iti daydiay. Umay ngamin, Simon. Dika agpakalaing a mangeddeng, ta sibibiag pay laeng ti inata. Urayenta no asino kadata ti pangtedanna iti daydiay. Basta siak ti pangtedanna. Siak! Pasensiaanyon a ni Tatang Gunsan. Nakababain ti ar-aramidenna. Mapanna sungsungaten ni Auntie idiay balayyo. Ay, uray ni Nanang, insan. Kasta met la ti aramidna. Isu nga awan ti rumbeng nga ikiddawam iti pasensia. Ta agpadada iti ar-aramiden, insan. Ay, wen ngarud. Unayen dagiti ar-aramid. Baket ken lakaydan ngem kasdiay pay laeng met ti aramidda. Wen ngarud. Agkabsatda pay met ngarud. Ay, agin-innagawda ketdin iti sanikua ni apongta. Ala ket bagbagaanta latta dagiti dadakkelta, insan. Apay manen nga addakayo ditoy balayko, Karia, Simon? Umayka asikasuen, Nanang. Ken inyeganka iti suman ken puto. Paboritom dagitoy, kayt. Ay, mas paboritom ti inyegko, Nanang. Bibingka ken turon. Mala, idisuyo latta ditan ta kanek amin dagita. Paboritok amin dagita. Nagdigoskayo, Nanang. Ay, saan ta malamminak. Maminsan laeng iti makalawas ti panagdigos. Saan nga inaldaw. Umay ngamin, Simon. No mabalin, uray saan nga agdigdigos ni Nanang. Ta nalaka a malammin ti babaket ditan. Saan kadi, Nanang? Wen met. Labarankayo no kayatyo, Nanang. Mangipapudotak iti paglabaryo. Ay, saanen. Masadutak nga aglabar. Ala, agawidkan, Simon. Ta siak ti mangbantay ken ni Nanang. Na, apay a pagawidennak ngay? Sika ti agawid no kayatmo. Siak ti mangkadua ken ni Nanang. Maturogak ita ditoy balayna. Ta nay, narigat no agmaymaysa ni Nanang ditoy. Ay, uray siak. Maturogak met ditoy. Ala, a. Maturogkayon a dua ditoy tapno awan riri. Ket pagyamanak no kayatdaka kaduaen ditoy balay. Umaykayo ngaminen idiay balay. Maymayat no idiay balay ti pagyananyo. Ta adda dagiti babbai nga apokom idiay a mangasikaso kadakayo. Ta ni Manang Karia, awan anakna a babai. Saannakay a maasikaso ti lalaki nga anakna. Nangruna ket adda trabahona. Ket siak ngay a mangasikaso ken ni Nanang? Saanak met nga inutil, annakko. Saanak nga agpaasikaso kadakayo, ta napigsaak pay. Kabaelak nga asikasuen ti bagik. Tatang, papananyo? Apay a nagdakkel ta bagyo? Agnaedak pay la idiay balay ni Lolam, ta day, madlawko ket nakapsuten ni apongyo. Ania? Apay, dina kayat ti agnaed ditoy balay? Dina kayat, ta mabain kano nga agpaasikaso. Isu a siak laengen ti mapan idiay. Ania? Amangan no maunaannak manen ni antiyo. Isu man ti makakaaddan a mangas-asikaso ken ni apongyo. Ha? Sipsip daydiay nga antiyo. Ha? Ambokto met la diay balay ni Nanang ti almanenna. Ay, ket agpadakayo laeng a tatang. Uray met dakayo, al-almanenyo met diay balay ni Apong. Siak met a talaga ti pangtedan ni apongyo iti daydiay. Ta siak ngarud ti buridek nga anakna. Sabali met ti rason ni Auntie Karia. Isu kano ti dakdakkel ti karbenganna iti daydiay a balay. Ta isu kano ti inauna. Ay, siak. Siak ngarud ti buridek. Tatang. Nagpintas ngamin ket ti lokasion diay balay ni apongyo. Igid a mismo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan idiay. Isu nga almanen la unay ni antiyo. Nanang, umaykay agnaeden idiay balay, ta nay, nakapsutkayon. Um-umay met ni manangmo ditoy no maminsan. Awan kas ti adda kanayon a kaduam a. Damdamagendaka dagiti appokom, Nanang. Agnaedka kanon idiay balay. Ket toy balaykon ngay, asino ngay ti agnaed? Iserratayo a. Ania, mapantayon idiay balay, ta impakekon dagiti kawesyo. Ay, ala ngarud a. Dakayo ti makaammo. Kellaat met ngaminen a kimmapsutak. Baketak a talagan. Ha? Ti kunana, nakasigurado no alaenna ni Nanang idiay balayda. Bay-anyo no iyawidda ni Apong, Nanang. Dika man makinagawen. Ay, wen! Kukuana laeng ni Nanang, ta kukuak met ti balay ni Nanang. Ania? Ay, saan kadi a kasta, Nanang? No kayatyo, kasaritayonto ni Apong. Ta duakayo a pangtedanna iti balayna, ta pagguduanyo ken ni Uncle Simon. Ay, saan! Siak laeng ti mangtawid iti daydiay. Baknang met laeng daydiay nga ulitegmo. Sige, mapanak idiay balay ni Nanang, ta innak itrangka. Ken no nakatrangkan, intrangka ni Uncle. Ay, kasukatak a iti dakdakkel ti tulbekna, tapno awan ti sabali a makalukat. Siak laeng. Apong. Ay, anakko. Ania ti napasamak ken ni apongyo? Apay a sagsangitam? Ay. Nasayaat ta simmangpetkayo, Tatang. Natayen ni Apong. Saanen nga aganganges. Ania? Nanang! Nanang! Ay. Maya! Ay! Ania diay inyawagmo idiay kasinsinmo? Naan-ano ni apongyo? Natayen, Auntie. Ania? Ay! Ay na, ay na! Nanangko aya! Apay ngay a linibasandakami? Apay ay na! Dimo man la imbaga met no asino kadakami ken ni Simon ti mangtawid iti napanawam a balaymo. Ay! Siak kano. Naglaingkan. Apay, adda kasuratam a mangipanegneg a sika ti mangtawid iti daydiay? Automatic a siak a. Balayko ti nakagsatan ti angesna. Ken siak ti buridek nga anakna. Ay, saan a mabalin ti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglinnipatta la nga agkabsatan no kasta ka, Simon. Ha? Tatang, Auntie, husto koman. Hey. Dikay agapa iti sango ti bangkay ni Apong. Pangaasiyo. Ilakok ti balay ni apongyo tapno awan ap-apalan diay uncle-mo. No ilakoyo, Paggudduanyo ti mapaglakuan, Nanang. Anay, ta nabakbaknang met la nga amang diay kabsatko ngem siak. Ad-adu ti annakna a mangtulong kenkuana. Siak ngay, maymaysa ti anakko, sika laeng. Nanang. Naalakon ti papeles ti daga ni Nanang. Isu nga awanen ti maaramidan ni uncle-mo. Agumma talaga daydiay nga Antime. Inlakona ketdin diay balay daydi apongyo. Ala, baybay-anyon, Tatang. Saan a bale, ta saankayo a baybay-an. Adukami nga annakyo a mangtulong kadakayo. Oh, nasakit ngarud nakemko ken ni antiyo. Punasenyo dayta a sakit ti nakemyo, Tatang. Itedyo lattan ken ni Auntie daydiay. Ania pay lat sapsapulenyo aya? Ket binulan met nga ik-ikkandakayo iti allowance-yo. Anakko. Tatang, baybay-anyon daydiay. Itedyo lattan ken ni Auntie. Ken dikay agimula iti sakit ti nakem iti kabsatyo. Ta awan maganabyo iti dayta. Nanang, rumbeng la a pagbingayanyo ken ni Uncle. Saan ngarud? Apay, dika makaaw-awat, Arnel, a? Kitaenyo, dinakay kasarsarita ni Uncle. Nairamramanak pay a mismisuotanna no kua. Pumanawtan ditoy, tapno maliklikak diay kabsatko. Ania? Papanantay koma? Adda nakitak a house and lot. Isuna laeng ta adayo ditoy daydiay gatangek a balay. Ania? Ay, diak mabalin ti pumanaw ditoy, a. Ta ditoy ti ayan ti trabahok, Nanang. Makaammoka no agpatika ditoy. Basta siak, makarakton iti pagnaedan inton magatangko diay ilaklakoda a balay kaniak. Ipatawidkon kenka toy balay. Ta amangan no madamdama, mangasawaka metten. Diak kayat ti makikabalay iti agbalin a manugangko. Isu a lumasinakon iti pagnaedan. Ket, akimbalay ngarud iti gatangenyo ngay? Am-ammo ni kumarek ti akimbalay. Mapankaminto, ta innak bayaden ti balay. O, ania ngay, Mare? Mapantan? Wen, itay pay a nakarubuatak. Sika lat' ururayekon, Mare. Ala, mapanta ngaruden. Agkumyuttan. Iplitsannak a ta awan kuartak. Ay, wen. Ay, danagmon aya. Ket, ania ngay, nakasaritam ti akimbalay? Imbagam a mapanta ita idiay? Wen, inawagan diay kumarek. Ta diay kumarek ti adda kontakna kenkuana. Aya, kunak man no am-ammom ti agilaklako iti balay. Saan. Am-ammo ni kumarek. Ngem siak, diak am-ammo. Ngem busy diay kumarek. Isu a siak laengen ti mangkuyog kenka. Ammota ngarud ti papapananta, Mare? Wen, Mare. Inted diay kumarek ti address a papananta. Ay na, nagpintas ditoy, Mare. Nalawa ti arubayan. Ken awan kaarrubam ditoy. Ta pasig met gayam a for sale dagita babbalay ti kaarrubam. Wen ngarud, Mare. Ay, no adda la koma kuartak, gatangek amin dagitan, Mare. Wen ngarud a, Mare. Kastoy ti arapaapko a pagyanan, Mare. Isuna laeng ta kasla nababa ditoy a banda. Okay laeng daytan, Mare. Saan a problema. Ngem asino ngay ti kaduamto nga agnaed ditoy, Mare? Ay, awan a. Maymaysak, Mare. Umaykanto agpaspasiar a. No kayatmo ti agbakasyon, umaykanto latta, Mare. Sapay koma ta ibaknangna daydiay nga inagumanna. Tatang, agsasaokayo manen nga agmaymaysa. Hey, malaglagipko ngarud ti inaramid diay kabsatko. Sapay koma ta ibaknangna, kunkunak. Ay, naapo, addaytakay manen. Lipatenyon daydiay, kunak la ngaruden. Oh, adtoy ti kuartayo. Intedda Gareth, Cindy ken Joy dayta. Oh, ken daytoy met ti itedko para kadakayo. Ay, agyamanak manen, a. Awan aniamanna, Tatang. Inkay ketdi agpasio. La, rummuarkayo, ta inkay agpapukis, ag-shopping, ken mangankayo iti ruar. Tapno Mayaw-awanyo man ti pampanunotenyo, Tatang. Laban ngarud. Ilibrek man ngarud ti kumparek. Inkami man mang-restaurant. Hello, Mare. Kaano ngay nga agpasiarka ditoy balayko? Umayka agbakasionen a, tapno adda kaduak. Hello, Mare! Inton adda kuartak a, umayakto. Ay, umayka ketdin, Mare. Sukatakto dayta pletem. Maikawaak ditoy ta awan kaduak. Di met makaumay ti anakko ta makumikom iti trabahona. Sige ngarud, basta sukatam ti pletek a, Mare. Wen, wen, Mare. Basta umayka, ta agbakasionka ditoy kabarbaraw a balayko. Ay na, ay, imbag ta nakasangpetka. Sakbay nga nagtudo, Mare. Ay, wen ngarud a. Sa pay adda mapagna manipud idiay kalsada. Ket awan pay balonko a payong. Mabasaak koman. Hala, aginanakan, Mare, ta mangantan inton madamdama. Mano nga aldawmo ngay ditoy, Mare? Di uray makalawas no isu. Basta anusannak a pakanen a. Ay na, awan problema iti dayta, Mare. Mabalin. Mare Karia, agriingka. Mare. Ay, apay aya, Mare? Kitaem, anay. Nalayosta metten. Ay, ala, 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 wen nga agpayso. Dandani met madanon ti danum toy kama. Ala, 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 Diyos ko. Bumangontan, Mare, ta malayostan. Ay, sus! Agbakwit-ta laengen. Ay, wen, Mare! Hello, Nanang. Kumustakayo ditan? Ay na, anakko aya! Nalayosak ditoy! Nagbakwit-akon! Ta patingga-tinggek metten ti danum idiay balayko! Ay na, awanen, awanen! Natadaelan dagitay kabarbaro a ref-ko, dagitay dakkel a TV, ken dagitay paglutuak. Sa pay dinginaen ken hulugan amin dagidiay, anakko. Ay. Ania? Apay ngay a nalayoskayo? Sigun kadagiti asideg iti daydiay a lugar, isu gayam a pimmanaw dagiti kakaarrubak idiay. Ta siguden a malaylayos idiay a banda. Inamaw, diak met ammo a kasta, anakko. No ammok la a kasdiay, diak koma ginagatang daydiay a balay. Sayang ti naigatangko idiay, anakko. Sige, umayak dita apaman nga agsardeng ti tudo. Ta agawidkayo pay la ditoy. Ay, kabagis, gatangemon ti balayko idiay Lowland. Ay, saanen, Manang. Diak kasapulan daytan, ta addan balayko. Ay, aday. Pimpintas metten toy balaymo. Wen a, pinapintas dagiti annakko. Sika ngay, damagko, nalayoska kano. Ay, wen ngarud, nailaw-anak a nanggatang iti daydiay. Hay, ilaklakok, ngem awan met manggatang. Sayang ti inggatangko iti daydiay. Ala, ilakom latta a. Addanto latta siguro manggatang. No ilakok iti nalaka, adda pay siguro namnama a malakok daydiay. Ngem, ay, anian. Sayang ti naigatang idiay. Sorry, kabagis. Ay, inagumanka. Binukbukodak ti naglakuan iti balay daydi nanang. Nalabit, karma kaniak daytoy a napasamak, kabagisko. Ala, napakawankan, kabagis. Aklonek nga idi damaw, nagsakit ti nakemko. Ngem ita, saanen. Ta naamirisko nga uray siak, nagbalinak met a gamrud. Ta pinaginteresak iti balay daydi nanang. Isu a lipatentan dayta. Napakawanka. Ay, agyamanak, kabagis. No kasta, Naital-o manen ti posision ni Diana idiay trabahona, kabagis Insa. Wen, kabagis Dalen. Nagsarunoda nga agkabsat a naital-o iti trabahona. Ay na. Maragsakanak para kadagiti kakaanakak, kabagis. Nagsisingpetda ngamin. Pulitayo met ngamin ti nasisingpet, kabagis. Ha? Ay, sabagay met ketdi, a. Agpayso ta kunam, kabagis. Ket ni Nato ngay nga anakmo, kabagis, kumusta metten ti trabahona? Ay, ket nasayaat latta met, a. Inikkan ni bossna iti luganna, ta nasingpet kano ngamin kadakuada. Ay, agasem man! Ania a lugan ngay? Brand new? Ay, saan. Daan a lugan. Daan pay a modelo. Ngem mayat pay met. Isu a ti us-usarenna a mapan agtrabaho no kua. Nabayag metten ni Nato iti pagpapaayanna kas family driver, ania? Wen a, nagaget met ngamin ni Nato. Ken talaga a nasingpet. Isu a kaykayat dagiti amona. Kas met la kadagiti annakmo a. Nagsisingpetda. Awan a pulos bisioda. Ti la nagdumaanda, awan naileppas ni Nato a kurso. Idinto ta dagiti annakmo ket di adalda. Sana bale ta napintas di trabahona. Ken kanayon ti outingda kadagiti amona. Kanayonda nga agpasiar ket makitkitak iti post ni Nato. Wen a. Mailaklakam no kasdiay nga agpasiar dagiti amona. Ta driverda ket ngarud, kabagis. Ipagdalen. Adda ni Nato nga anakmo? Ay, adda idiay kusina, Manang. Aglutluto iti pangrabianmi. Apay kadi? Mabalin ti sumrek? Adda koma ibagak iti anakmo. Ay, ala, sumrekka, Manang. Pasensiakayon, Uncle. Diak makasurot iti pangaw-awisanyo kaniak. Apay, dimo kayat ti makasirbat iti balasang? Hay, nagadu ti babbalasang idiay. Tapno makaasawakan. Ay, sus, adu pay ti arak idiay, a. Libre ti mainum idiay, Nato. Diak met agin-inum, Uncle. Ay, sus, lumakaykan a baro. Ngem dika pay nakatimtim iti arak. Awan a, dimo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Inta ketdin. Ala, mapankay lattan, Uncle. Diak ngarud umay. Yuden kano dika umay. Ay na, bayaw, Manang. Dimo koma piliten ti anakko no dina kayat. Saan ngamin nga agin-inum ti kaanakam. Dimo tultuladen daydi tatangmo a kabsatko. Na-enjoyna ti biag daydiay. Ta napadasna amin a bisio. Ngem sika, hahaw! Grabe met ti nasingpetmo. Awan met ngamin itdenna a nasayaat dagiti bisio, Uncle. Kaasi toy anakak, Ipagdalen. Dina mananam ti imnas ti biag. Nasingpet la unay. Awan a! Mabiitka, matay no kasta. Ay na, ti la ibagbagam manen. Mapanka ketdin, ta uray aniat' ar-aramidem, dimonto maawis ti anakko a mapan agbisio. Ta nasingpet toy kaanakam, Manang. Ay na, naimbag ta nakitaka, kabagis Dalen. Ni bayawmo a Maneng, intarayda kano idiay ospital. Apay kano ngay? Naan-ano? Ay na, nagmotor a nabartek a, nadisgrasia, ket nabtaksa kano diay mugingna. Ania? Ay sus, ket kumusta kanon ngay ti kasasaadna? Diak ammo a. Ngem atapenda a 50-50 ti biagna, ta grabe kano ti napagtengna. Ania? Ay, unayen daydiay a Maneng. Di la agnaknakem. Nadisgrasia man idin gapu iti motor, gapu iti bartekna. Wen ngarud a. Ay na, sapay la koma ta agbiag pay met. Kumustakan, bayaw? Kunak no matayakon, Ipag. Imbag ta nakalasatak pay. Apay ngamin a nagmotorka a nabartek? Awan pakayna igan ti arak iti panagmotorko. Talaga ketdi a disgrasya. Ay na, dimon ikalintegan ti panagbartekmo. Ta dayta ti numero uno a rason no apay a nadisgrasiaka. Saan. Basol diay motor. Adadadaelna. Naawanan iti preno. Isu a naidungparak. Ay. Idiam ngaminen ti agbartek, Bayaw Maneng. Dimo koma sayangen ti biagmo gapu laeng iti dayta. Ay, agyamanak ta concern ka kaniak, Ipag. Ngem ulitek, awan basol ti arak. Basol diay motor. Papananyo, Nanang? Innak makilamay, anakko. Ha? Apay a sino natay? Ni tatam nga Isko. Natay met gayamen idi kalman. Ay, no kasta, dinan nalasatan diay sakitna? Wen ngarud a, kaasi met. Sa pay ubing pay daydiay, ta kasinsinyorna laeng idi napan a bulan. Wen ngarud, Nanang. Nagsingpet daydiay a kalugrantayo. Manipud ubingak, ik-ikkannak iti mulana a prutas idiay arubayanda. Agingga a limmakay ket naparabur latta. Ay, talaga a nasingpet daydiay, anakko. Awan pulos makunak kenkuana. Managtulong iti padana a tao. Ngem, ay, naaddaan met piman iti sakit nga isu metten ti impatayna. Ay, urayendak ngarud ta umayak met makilamay. Agpellesak la biit. Ay, immaykayo met gayam. Nakilamaykayo met gayam, Ipag Dalen. Ha? Ay, sus! Kaim-imbagmo pay laeng ngem nabartekka manen, Maneng. Saanak a nabartek. Nakainumak laeng. Sangagasutmo man ketdi, Ipag. Ta innak itay a, bareng makatsamba. Ay na, iparitda ti sugal ditoy lamayan. Ania nga iparit? Itulokda. Diay mismo nga agimbalay ti nangiruar iti baraha. Ania? Ay na, agawidka ketdin ta inka maturog. Ay na, tanggadem pay met dagita sugatmo a. Agag-agaska pay laeng, saan? Saanen, Ipag. Naibusen. Isu a mabalin manen. Ay na, kabagis. Kaitabtabon laeng daydi Pari Isko ngem adda man natayen a kalugarantayo. Asino manen, kabagis? Diay nasingpet a tanod ditoy barangaytayo, ni Ruding. Ania? Apay kano ngay a natay? Naatake kano met. High blood kano ngamin. Kasta aya? Ala, sa pay nasingpet daydiay a tanod. Nagaget nga agriskyo no adda aberia ditoy barangaytayo. Narespeto pay daydiay a baro. Wen ngarud a. Adu metten a ti naitultulongna kadakami daydiay a tanod. Adda pay ketdi utangko kenkuana a. Isu nga innakto bayadan ken ni baketna. Inta makipallot, kaanakan. Ha? Diak makisugsugal, Angkel. Padasen kadi. Uray maminsan laeng. Kitaem no ulit-ulitan. Ay, sus! Mayat sika! Nangruna no mangabakka, kaanakan. Saan, Angkel. Mandiak. Ay na, ay, nasingpetka la unay, Nato. Madi ti kasta. Apay, kayatmo ti matay a dagus? Ha? Paliiwem dagiti matmatay ditoy lugartayo. Puro nasisingpet dagiti matmatay. Kitaem a, nagsasaruno dagiti natay ditoy lugartayo. Adda aya nadamagmo a barumbado a natay? Ket awan pay met. Angkel? Isu a narigrigat a matay dagiti masamang damo. Isu a dika agsingsingpet, ta mabiitka a matay no kasta. Insan, adda ni Auntie Dalen? Adda met, insan. Apay, ania masapulmo ngay ken ni Nanang? Ay, sumrekka. Agyamanak, insan. Apay nga agtagsayka met, tay? Umayko koma ibaga ken ni Auntie, ken uray sika metten a. Umayko koma ibaga nga adda naduktalan dagiti doktor a sakitko. Ania? Apay, ania sakitmo, insan? Adda kanserko ket addan taning ti biagko, insan. Ania? Diak pay la maaklon daytoy a naammoak, kasinsin. Isu a maisestresak. Kayatko a yebkas ti sakit ti barukongko. Awan met ti ammok a madi nga inaramidko iti padak a tao, ngem no apay a napasamak ti kastoy kaniak. Diak matukod a panunoten, insan. Intarayda kano manen diay ospital diay kasinsinmo, anakko. Kimmaro kano ti rikriknaenna. Ay, kaasi met daydiay a kasinsinko. Sapay isu ti kasingpetan nga anak ni Auntie Insa. Nasingpetda met ketdi amin. Ngem ni Insan Georgia ti kasisingpetan para kaniak. Ay, Nanang, dikay makadlaw. Apay? No asino pay dagiti nasisingpet ket isuda met ti matay. Ha? Isu a huston sa met diay kuna ni Uncle Maneng a narigat a matay dagiti dakes ti aramidna. Ay na, ay ranrana la siguro met a. Saan man, adda punto ni Uncle iti kanayonna nga ibaga kaniak. Kitaenyo ni Uncle Maneng. Nagdakes ti ugalina. Mammartek, sugador, ken nagtatakaw pay. Namin-anon a nadisgrasia. Ibagbagada pay a 50-50 ti biagnan. Ngem nagbiag met latta. Isu a, aw, mamatiak san ken ni Uncle ko. Ha? Ania't kayatmo a sawen? Madinsa ti nasingpet unay, Nanang. Ta mabiit a matay. Ania? Ay, ti la sasawem. Kasdiay laeng ti kuna ni uncle mo a, tapno adda kaduana nga agbisio. Dinaka ngamin maallukoy nga agbisio, isu a ti la ibagbagana. Patpatiem daydiay nga uncle mo. Dina ammo ti ibagbagana daydiay. Matay met gayamen ni insanmo a Georgia, Dato. Ay, wen ngarud, uncle. Dinan nalasatan ti sakitna. Kaasi met. Nagsingpet daydiay nga insanko. Isu ti close ko a kasinsinko a kaanakan ni Nanang. Maysa manen a pammaneknek dayta, Dato. Nasingpet manen diay natay. Isu a sika, agpanunotkan, ta nasapa pay ti amin. Agbalbaliwkan. Ha? Apay, ania kayatmo a sawen ngay? Ania koma baliwak, uncle? Baliwam ta ugalim. Dika unay agbalin a nasingpet. Ha! Agpakawalaka metten, kaanakan. Kitaennak. Namin-adun a nadisgrasiaak. Ket nagbalin payen a critical ti biagko. Ngem, oh, sibibiagak latta. Ha? Kitaem diay maysa a kalugarantayo. Naguyek. Idi kuan, nagkurigor. Pagammuam ta natayen. Nasingpet manen daydiay. Isu a madi ti agsingsingpet, Dato. Agwelwelka ketdi. Ay, no maminsan, adda met agpayso puntoyo, uncle. Ta pudno dagiti ibagbagayo a pasig a nasingpet dagiti matay. Patiennak kunakto met kenka. Isu a no kayatmo nga umatiddog ti biagmo, ay, tuladennak. Sumurotka kaniak, ta inta ketdi aghapi-hapi. Bay-am nga ibagada a barumbadota. Ti napateg, umatiddog ti biagta, kaanakan. Papanam ket rabiin, anakko. Ay, kua, inka makisala, Nana. Kaduak ni Uncle Maneng. Ania? Ay, nay, kitaem a. Dika unay makikuykuyog iti daydiay nga ulitegmo, ta isungsongnaka iti dakes daydiay. Pagbigyak, ta kanayonnak nga awisen no kasdiay nga adda papananna. Ket kanayonko met a paayen. Ita laeng dayta a. Ta nay, adda pay trabahom inton bigat, anakko. Agawidka a dagus. Yegmo amin a kuartam, Dato, ta pangabakenta. Ay, awanen a. Integko amin kenkan. Naipaabak amin a kuartakon. Ania? Hay, sayang. Apay, awan kuartam idiay bangko aya, ta inta mangiruar? Diak innala ti ATM-ko, Uncle. Adda idiay balay. Sige, inton bigat ngaruden. Agsublitanto ditoy. Inta pay ketdi ag-shot. Ha? Mangalaanta ngay ti pag-shot-ta? Adda sukik a pagiinuman. Mabalinta ti umutang idiay. Utangenta ti inumenta. Nato! Nato! Agriingka, aldawen! Uy, Nato! Ay, apay aya, Nanang? Aldawen! Apay dika mapan agtrabaho ita aya? Aglanganak ta nasakit ti ulok ken makaturturogak. Ay na, kasano aya ket parbangonen idi simmangpetka? Napnapananyo ken ni uncle-mo aya? Kayatko pay ti maturog, Nanang. Panawandak ditoy. Dikan simsimrek iti trabahom, anakko. Ken kanayonkan a marabian nga agawid. Pasaray mabartekka payen. Ken damagko a makisugsugalka kanon. Apay aya a pakibianganyo amin nga aramidek? Ket saanak met nga ubingen. Adda nakemko. Nagbaliwen ti ugalim, anakko. Saankan a kas iti sigud. Apay ngay? Madi ti nasingpet unay, ta mabiit a matay. Ni uncle-mo ngamin ti kanayon a kaduam isu a naakarankan iti ugalina. Adda ngarud punto ni uncle. Apay, kayatyo aya a matayak a dagus? Saan a? Apay koma ngay? No kasta ngarud, baybay-annak iti kayatko nga aramiden. Bay-anyo nga agbalinak a barumbado. Ta no nasingpetak unay ket, sigurado, matayak a dagus. Nato, agriingka. Nato! Apay aya, Uncle? Bumangonka ditan, ta adda papananta. Nabartekak. Diak makaruar. Iturogko pay. Pilitem ti bagim a. Mamunawankanta no madamdama. Adda papananta. Sadino? Sumurotta kadagiti barkadak idiay plasa. Mapanda aglakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingayta no sumurotta kadakuada. Ala, sumarunoakto, Uncle. Bumangonka, ta agkuyogta a mapan. Ay na, dimo piliten no dina kabaelan manen. Aniaka metten? Kitkitaem a matmaturog ta kaanakam ngem pilitem a rummuar. Ken maysa, nabartek, dina kabaelan ti bagina. Nalabes ngamin ti pampamay-am ditoy anakmo, Dalin. Pagbalinem a kasla ubing, ket adda met nakemnan. Agawidka ketdin. Dimo ammo ti lawlawatem manen. Inakaram iti bisio ti anakko. Nagbalinen nga er-er gapu kenka. Insungsongmo. Ala, Nato, nadamagmon? Ti ania, July? Ni uncle-mo a Maneng, tiniliw dagiti pulis. Naglako kano ngamin iti maiparit nga agas. Ania? Ay, no kasta. Ay, ay, naimbag laeng ta nabartekak idi kalman. Tataw, kaanakan, ipag Dalin, awanen. Diakon makaruar ditoy pagbaludan. Kasano pay itan ngay? Ala, aganuska a bayaw, ta kasta ti pinilim a gasatmo. Babbabawiak a simmurot kadagiti kakaduak. Narigrigat gayam ti mabalud ngem ti matay. Ay, kaykayatkon ti matay ngem ti mabalud agingga tungpal biagko. Ay, diak kayat ditoy. Pagpampanunotam ti napagteng ni uncle-mo, anakko. No dimo kayat ti maitulad kenkuana, agbalbaliwkan. Isublim ti sigud a kinasingpetmo. Wen, nanang. Nakamirisakon. Ket sorry no tinungpalko dagiti imbagbaga ni Uncle Maneng. Dandaniakon no isagmak gapu kenkuana. Nasayaat met no mapanunotmo dayta. Talaga nga inlisinaka ti Apo iti mabalinmo a pakaisagmakan. Wen, nanang. Isu a diak kayaten ti agbisio. Agsubliak manen iti trabaho. Agsingsingpetak manen. Naimbag nga orasyo, Tata. Ania't gatangenyo? Ay, kasta koma amin nga agis-istor. Naisemda mangpasangbay kadagiti customer-da. No ngamin agmismisuotka nga aglakaw, awan gumatang, Tata. Oh, ania't gatangenyo? Ay, gumatangak man iti asin ken mantika, balasangko. Mabiit laeng, Tata. Adtoyen ti gagatangenyo. Adtoy met ti bayadko. Immadu ti lakom a, balasangko. Adda met natnateng, karne, ken ikan ditoy sango ti istormon. Wen, Tata. Adu met ngamin ti agsapsapul iti masida no kua. Ay, naggagetka la ket a, balasang. Naggasat ti makaasawa kenka, balasangko. Ay, madamagko man laeng. Adda kadi nobiam? Awan pay, Tata. Ay, apay ngay? Ay, nagkapuy ket dagita a babbaron. Ngem, ammom sinte. Kayatka man nga agbalin a manugangko. Ania? Kayatmo ni Rico nga anakko? Ala ni Tata, ti la damdamagonna. Ket awan kas ti agsigurado, balasangko. No bilang laeng, adda met la ngata namnama diay anakko no agdaton kenka. Ala? Di uray ibagak a wen no dinak met kayat, awan serbina, a. Ay, kayatnaka daydiay? Mabain la nga agarem. Sige, sige. Ta durogak man diay anakko. Urayem wen, ta sarungkarannakanto. Armem ni Cindy, Rico. Ti la ibagbagayo met, Tatang. Apay, dimo kayat ni Cindy? Nagpintas ken naggaget. Makatulong iti trabaho daydiay. Awan riknak kenkuana, Tatang. Ay, agpili-pilika pay laeng ket lumakaykan a baro. Kuarentamon, mangasawakan tapno dika maitulad kadagiti tallo a kakabsatko a baak. Dinak met la kayat ni Cindy. Kayatnaka, dinamagko ngarud. Ania? Naglawa ti isemna idi imbagak a kursunadam. Isu a dakkel ti namnamam, anakko. Armem la iti maminsan daydiay, aklonennakan. Ay na, ket no addan nobiak, Tatang? Ha? Aya? Adda aya? Sino ngay? Ni Jana. Ni Jana? Sino a Jana dayta? Bagtit daydiay nga anakmo, Ariang. Apay manen aya? Ay, wen a ta dinak kayaten ni Cindy ket naggaget a balasang. Adda ngarud met nobianan. Adda kano pinpalna. Pinpal, pinpal nga. Dina pay nakitkita iti personal daydiay a pinpalna. Ket agkitadanto, a. Ket dinam ammo ti ayatennan. Dina makita ti mismo a kaarrubana. Ay, ket bay-am a, no isu ngarud ti kayatna, lakay. Ania ngarud ngay? Nakitana metten ti ladawan daydiay a babai. Ay, saan nga umdas dayta ladaladawan. Ni Cindy ti armenna. Tapno mangasawan. Ay na, mataytanton, ngem dita pay nakita ti agbalin nga apokota. Maisurom ngarud ti pusona aya. Dimo piliten no dina kayat. Ta narigat ti mapabpabasol no bilang laeng. Ay na, adda man surat ni Jana. Adda pay insuratna iti paglukatan ti sobray. Ay, basaek man. Smile before you open. Kunana niyo. Ay, lukatakon. Dear mahal. Kumustakan? Sapay koma ta nasalun-atka a kanayon. Kailiwkon ti suratmo. Sapay koma ta subalitam a dagus toy suratko, Rico. Kayatkan a makita iti personal. Ngem ti kayatko, no agkitata, agkasarta a dagusen. Ay na, ay na. Ania? Makaparagsak met dagitoy nga insurat ni Jana a nobiak. Ay, ituloyko a basaen. No kayatmo, sikan a mismo ti umay ditoy lugarmi. Ket ikuyogmon dagiti dadakkelmo, ta dumanonkayo. Nagmayatyo. Dumanonkami kano. Unay ket ngaminen ta naginnadayuta, Rico, mahal. Ngem saan a bale, ta no agasawatanto, kanayontanton nga agkadua. Ala, diakon atiddog iti suratko. Agsubalinka a dagus a. Toy agay-aya, Jana. Subalitak man a dagus. Ibagak ta dumanongkamin. Umaynakanto kano armen diay anakko, Cindy. Alla! Kababain met dayta nga ibagbagayo, Tata. Saan man! Kayatna kadi anakko. Mabain la nga agarem kay. Ni Tata met. Dakayon sa met lat mangibagbaga iti dayta. Ay, saan! Pudno ti ibagbagak, balasangko. Managbabain ngamin ni Rico. Dina ammo ti agarem. Ngem siakon ti mangibagbaga. Agayat diay anakko kenka. Mamatiak laeng a no isun a mismo ti nangibaga iti kasta kaniak, Tata. Wen, ibagananto. Isu a no adda agarem kenka, dimo ak-aklonen a, wen. Urayem diay anakko, ta dakayo ti agbagay, balasangko. Nanang! Tatang! Dumanontayo kanon. Ania? Asino ti danonentayo? Ni Jana a. Mapantay kano idiay La Union. Natulagkon ni Insan Robert nga arkilaak ti luganna. Tapno adda pagluganantayo a dumanon. Ay, kalokuan dayta. Dimo pay nakitkita iti personal, danonem a. Inayatko ti nobiak, Tata. Nga uray surat laeng ti nagam-ammoanmi ken komunikasionmi. Ay, diay ket saanmo a nakitkita iti personal ti asawaem a. Adda dita ni Cindy nga agur-uray kenka. Isu ti danonentayo. Ni Jana ti ikasarko. Ania? Kakasano ngaruden ni Cindy? Sapay imbagbagak nga armemto. Apay met ngamin a kasta ti imbagbagam ken ni Cindy aya, lakay? Awan dakesna. Isu ti danonentayo ta asideg. Adayo ti lugar dayta pinpalmaw. Gastos la ti plite. Ken makabannog ti agbiahe. Maulawak pay nga agbiahe iti adayo. Dikay makaumay a ket siak latta mapanen. Ania? Basta ni Jana ti ay-ayatek, Tatang. Ken adda saritaanmi. Isu a danonentay ngaruden. Sige, sumurotkami ken ni tatangmo, anakko. Lakay, kuyogenta ti anakta. Ania? Ay na, pakaidayawak ti makaam-ammo kadakayo, kakabsat. Kasta met, kabsat. Ay, kasta met, kabsat. Ay na, nabannogkayo a nagbiahe. Isu nga aginanakayo pay ta umuliak iti niyog. Ta uminumkayo iti presko a tubbogna, ken mangankayo iti linutok a suman. Agurayka, kabsat. Umulika iti niyog, kunam. Kabaelam pay aya ti umuli, kabsat? Ay, ket wen a. Dayta laeng aya. Nairuamakon, kabsat. Imbakbaketko ti umul-uli iti niyog, ta kanniyogan ditoy ayanmi. Nana, ania oras a sumangpet ni Jana ngay? Ay, paawid siguro daydiayen. Napan la gimmatang iti masida, ta pagsidaendakayo man iti presko nga ikan. Nay, addan ti anakko, isun ti dimsaag iti tricycle. Rico, masikog met ti dimsaag. Ha? Masikog ti danonentayo. Diak ammo a, Tatang. Lukmegna siguro a. Amangan no bilbil. No kasta, masikogka, Jana. Wen, Rico. Pakawanennak koma no diak imbaga ti agpayso kenka. Ha? Adda kenka a no maupaykan kaniak, Rico. No dinakon kayat, awan maaramidak. Nasakit man, ngem masapul nga awatek no pagtallikudannakon. Asino ngay ti ama ti sikogmo? Bunga ti pannakaramesko daytoy, Rico. Ania? Wen, Rico, saanko a nagayatan ti panagsikogko. Ket pakawanennaka no ita laeng nga impudnok ti amin. Napanunotko ngamin, nasaysayaat no iti personal ti pangibagak iti amin kenka. Jana. Ay-ayatek Ay-ayatennak kadi pay, Rico? Wa, tangay kunam met a dimo nagayatan ti panagsikogmo ket. Sige, a. Maawatak dayta. Awan ti nagbaliw kaniak. Ikallaysaka latta, a, nga uray masikogka. Agyamanak, Rico. Sinaamon daydiay a Diana. Sumapulka iti sabali. Ni Diana ngarud ti ay-ayatek, Mike. Nga uray masikogan. Dika la mabain iti kasta nga ar-aramidem. Makikasarka, masikog. Dina met nagayatan ti panagsikogna ket. Ay, ulbod daydiay a babai. Kuno ti inana a mismo ti nangibaga kaniak. Intarayan kano ti nobiona. Ay, sinaamon. Heh, adu pay ti nasaysayaat a babai dita ngem isu. Uray ania pay napalabas ni Diana a ket ay-ayatek latta, Tatang. Ania? Ay, ania't impakan daydiay a babai kenka? Ta apay a dimo masinaan? Basta ay-ayatek ngarud. Yawidkonton ditoy balay ni Diana. Ikasarka. Ay, makaammoka. Basta awan ti mapasamak a kallaysa. Ay, diak itulaw. Okay laeng, uray saanta pay nga agkasar, Rico. Basta agdennata. Siguradoka, Diana? Wen, makaawatak met ket. Pasensiakan, a. Ngem patiek a maawatannakanto ti amak. Pagkasartatanto met laeng. Pasensiaka talaga, a, Diana. Mababainak ket kaniam. Ay na, ayos laeng kaniak, kunak met. Awan problema iti dayta. Nanang, aw-awirenyo man pay ni Bebe, ta adda papanak. Ania, papanam ket nay malemen? Innak la gumatang iti diaper ni Bebe, Nanang. Sige ngarud, ngem mabiitka laeng, a. Wen, Nanang. Mabiit? Ngem awan pay la diay asawa, Nanang? Ay, wen ngarud, makapadanag met daydiay a tao. Sapsapulen ti anakna. Sumanangit ni Bebe. Rummuar a man ta inna sapulay. Pangsapulam kenkuana ngay. Makaammo dayta na. Napanan manen diay anakmo, baket? Napanna manen sinapul diay asawana, a. Inaldaw latta a kasta ti ar-aramidenna. Dina pay la baybay-an no pimmanawen. Madanagan ngarud. Amangan kano no adda dakes a napasamak kenkuana. Ha? Amangan kano nakitaray iti sabali a lalakina. Ania? Heh. Ibagam man, ta dinan sapsapulen. Dina pay la ket sinaan. Ket kasanon ngay ti anakna no saanen nga agsublay? Kakaasi met ti anakna, a. Ay, so, saan met a nagaw-awid ditoy ti anakko, Barok? Apay, napananna aya? Diak met ammo, Nanang. Kunana a mapan gumatang iti diaper ni Bebe ket di met nagsubsubli. Ay, nagloko daydiayen. Napnapananna ngaruden ngay. Adda kadi ammoyo a sabali a papananna, a? Ay na, diak ammo, a, ta manmano met nga agawid daydiay ditoy balay. Sa la bimmayag ditoy idi nagsikog. Ita ta nakaanaken, marmarapukaw manen. Ha? Oh, adtoyen ti pinatimplam a kape, Rico. Agyamanak, Sinday. Nakalidlidayka manen a nakatugaw ditoy sango ti istorko. Baybay-annak latta ditoyen. Dagiti customer mo ti asikasuam. Apay, di pay simmangpet ti asawam? Saan pay ngarud? Diak met ammo no sadino pangsapulak kenkuana. Madanaganak ta diak met makontak ti cellphone-na. Ay, amangan no adda dakes a napasamakna. Ay na, sapay la koma a ta awan. Ala, dika mapukawan iti namnama. Bareng sumangpeten iti mabiit. Ay, wen, adda lakok a pandesal, kayatmo? Ay, uma. Sagmamano ngay? Sagtitres koma ngem uray librek kenkan. Ha? Ikkanka iti tallo tapno mabsogka. Siak ngarud, Rico. Ay, agyamanak ta nagawidka. Ket no nabayag nga inur-urayko ti panagsublim. Naggapuak idiay lugaryo. Ngem awanka met idiay. Apay, naggagapuam ngay? Naggapuak iti lugar ti asawa. Ah! Asawa? Sorry, Rico. Ngem addan sabali nga asawa. Ket isu nga immayak, ta umaykon alaen ti anakko. Unayen. Ania ngay ita, Rico? Nasaktanka laeng. Daytan ti ibagbagak kenka idi. Nagayatka iti tao a dimo met ammo ti pudno nga ugali ken kinataona. Wen ngarud, ngem ania ngay ket nagayatak met laeng, Tatang. No maminsan, ammoem pay nga umuna ti kinatao ti pakariknaam iti ayat. Tapno dikanto agbanag a nakakaasi. Kitaem man, nasakitanka. No ni Cindy koma ngamin ti inaremmo idi, di nagkasarkay koman. Ket nalabit, adda uppat wenno lima nga annakyo koma ita. Wen, Tatang. Ngem saan pay a naladaw ti amin, anakko. Balasang pay met ni Cindy. Awan pay nobiona. Isu a mabalinmo pay nga armen. Cindy, mabalin ti sumarungkar? Ay, ket mabalin a. Apay ket ta saanen ngay? Ala, sumrekka. Ay, Umayka. Ta agtugawka. Agyamanak a, Cindy. Mabalin ti kua, makisinninged kenka. Makisinninged laeng? Saanka nga agdaton? Unay niya. Ay na, no adda planom nga agdaton kaniak, idiretsomon. Ha? Ania dayta agsinged-singed ti ibagbagam? Dika madanagan ta aklonenka a dagus. Ha? Mapmapanen ti tawen, Rico. Dika nagpalpalikaw pay. Kamatenta ketdin ti panawen. Ay, no kasta. Ay, Cindy, I love you ngaruden. I love you too, Rico.